Parte 22. Loron Foun. Agora, liu loron tolu ona depois Jesus mate iha krús. Loro-matan seidauk sa'e. Feto ida, Maria Madalena, toba la dukur. Nia fiar tiha ona ba Jesus, i hein katak Jesus mak liurai. Nia hadeer dadeer-saan bainhira rai sei nakukun. Nia bá iha rate ne'ebé Jesus hakoi ba. Nia la'o, la'o besik ona, derrepente, nia fuan komesa tuku-tuku i ta'uk. Fatuk boot ne'ebé taka rate ibun, la iha tiha ona. Jesus nia rate nakloke hela i mamuk. Nia fila kotuk i halai. Nia la para. Bainhira hasoru ema na'in-rua ne'ebé tuir Jesus, nia dada iis naruk i hakilar. Sira hasai tiha ona Na'i husi rate. Nia kolega sira halai. Sira halai hadau malu ba rate. Sira hateke bá-mai. Sira tama ba laran. Maibé Jesus la iha ne'ebá. Bainhira sira la'o fila ba uma, sira hanoin saida mak akontese tiha ona. Iha kalan ne'e, sira balu ne'ebé tuir Jesus hasoru malu hamutuk. Sira ta'uk. Tanba ne'e, sira xave odamatan hotu. Derrepente, Jesus mai i hamriik iha sira-nia leet. Foufoun, sira ne'ebé tuir Jesus sente ta'uk. Maibé, depois, sira-nia ta'uk muda ba haksolok. Triste ne'ebé sira sente la iha ona. Sira-nia fuan kontente fila fali. Jesus moris! Jesus moris duni! Jesus moris fali husi mate. Maromak nia Oan-Mane moris fali. Ida-ne'e mak loron foun.